Силәбе өлкәһендә Фәйзи Гаскаров исемендәге легендар бейеү коллективы сығыш яһаны. Был юлы ижади төркем Көньяҡ Уралдың баш ҡалаһында һәм Мейестә концерт ҡуйҙы. Һикһән йыллыҡ бай тарихлы ансамбль мәшһүр Фәйзи Гаскаров тарафынан төҙөлә. Фәйзи Әҙһәм улы ауыл райондар буйлап йөрөп, халыҡ араһынан таланттар туплай. Был юла бөгөн дә коллективта һаҡланған. Артистар араһында төрлө төбәктән килгән бейеүселәр бар. По традиции нашего ансамбля я хочу представить вам вашу землячку. Итак, талантливая дамблистка Анна Герман. Тарас Волошин, бас-гитара. Добрая Елена Сергеева. Үҙ-үҙеңә талапсанлыҡ, берҙәмлек һәм тырышлыҡ — коллектив уңышының төп сере. Ижади ҡараш та хуплана бында, ти коллективтың администраторы Зөлфиә Байегетова. Мәҫәлән, Салауат Юлаев дип аталған яңы бейеү ҡуйыуҙа солист Айбулат Баһаутдинов та ҡатнаша. Артист композиция өсөн образын үҙгәртә, милли батырға хас холоҡ-фиғел элементтарын өҫтәп ебәрә. Уралым телетапшырыуы Башҡортостан артистарының гастролдәрен киң яҡтырта. Беҙҙең социаль селтәрҙәрҙә концерттарға бушлай билеттар ота була. Милли мәҙәниәтебеҙҙе бергәләп күтәрәйек, дуҫтар.